Cɛ lac kä ben ti thar a lual. Wut dɛc a bɛ jal ɛ bee lɛ lɛc kä. Ɣän tëëkɛ mi ciɛ dhɔl gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱c kä däman ta̱a̱ thi̱n. Ca car cɛ wi̱cdɛ cɛ lɛŋ thi̱n. Ala ɣöö ɛn tëëkɛ nyam cä jek mi ci muɔ̱ɔ̱n mi ca naŋ duel wal. Kä reason ɛn mun kɛ jɛ. Jɛn ca ka̱p piny. Ca tuac ɛ wun ɛ ba dɛk. You are joking. Dhin cɛn cɛ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn mɛn ca guic. Ca car ɛn ɣöö raan dee kulɛ muɔ̱ɔ̱n ɛ dee. Ciɛ mɛn go̱o̱rä bä thiec kɛ yɛn gua̱a̱r amɛn mɛn kiɛn kɛɛl. Ɣöö ji̱n mi jiɛk yɛn luɔmdu kiɛ mi jiɛk yɛn go̱o̱ru. Mi cɛ i̱ moc kɛ wen a bädäk cär mi la mun ji̱ tɔ̱ ji̱ ni mun. Ciɛ mɛn mun yɛn go̱o̱rä bä lar yɛ. You gotta trust man, man. A gua̱n ŋual mɔ mi ci kɔn jɛ walɛ mi ci kɔn jɛ yɛn bodyguard la de. Kɛn dial garɛ. Ma ba ben go̱o̱r ŋual ŋual ɛ thar ma. Wa ŋual ɛ thar ci expire. Gar ma expire gar ma käp kɔm ma ma. Käp kɔm ma gar. I̱ ci ŋual expire. Gar kuany mani kartas mɛ kuany jɛ gar. Mani a kɛn dial kɛn dial kɛn dial thɛl mi duth kɛn dial. Ka cɛ wä lɔŋ gar. A gar lac mi a bi tha̱a̱ŋ bär te thi̱n ni kä region Gambɛl. Kɛ ɣöö ci governor a lar ɣöö ram lo̱k mal kä region Gambɛl. Ɛ tëëkɛ duundɛ mi dɔ̱diɛn mi lätdɛ gölä. Bakɔ liɛl aŋuɔth go̱r rɔɔdu wec aŋuɔt kɛnɛ liɛl ni käp. Cirɛ kɛ doc wä ben ti kɛ tɔt. Tëëkɛ ciek mi ci lɛ ŋuɔ̱k ni ko̱r baaŋ kɛ lar nyɛ mal pan kɛ thiaŋ. Cɛ jiök na mal dun ɔ wi̱i̱ la̱thi̱n lɛ bi kɔn wi̱i̱ muɔ̱n. Cɛ jiök ɛn kɔn ji̱ bi kɔn wi̱i̱ muɔ̱n. Can mi wi̱i̱ muɔ̱n cuɔpdan wi̱i̱ muɔ̱n lɛ. Wa i̱ boŋ tuɔɔk ɛn tɔ̱ pi̱k rɛdiɛn cɛ bi ŋot ɛ ko̱r. Okay. Bä jiök ɛn rɛy ji̱ wi̱i̱ anööŋ ni malaya. Cɛ rɛ ŋɔ̱a̱th miɛŋ. Ɣän ca cuac ɛ kɛɛt kɛɛl. Can män wee bi. Nyi di nyiɛ mar muɔc thok dee kɛ bun. Cäŋ bar kac derɛ wi̱cdɛ lɛ bɛ lɛp. Gua bun ci män guecdɛ yar gan marɛ. Gun bun dɛ la bun puɔ̱nydɛ ci män guecdɛ yar. Mɛ ba ku dhar yɛ tɛ. Tëëkɛ mi tekɛ diw. Tëëkɛ mi. Aywa. Kä ruac män ciɛ ruac. Kɔn wuni nyin ɛ baŋ lat. Tha̱a̱dɛ mɛ kuac ɛn ca. Guɛcɛ duundu muc. Ma dɔɔni diɛm ŋi̱ci mɛ tuɔɔk tek kä ji̱. Ɛla ciekdu mëë ca dhɔm mëë ci gat yuɔr kä ko̱r gat ɛ käm raar. Ɛ mädu best friend du jɛn dhɔm jɛ. Gat ala ji̱l yɛn kɛɛl. Mɛ la yɛn kuɛn ɛ wa cam. Nyi bul bo̱th nyɛ rɛɛ bum go̱o̱r ɛ bä ku bac du guic. Ɔ ŋi̱ci ŋu. Ɛla gat ɛmɛ mɛ kulɛ te cueecdu. Ɛla dho̱l ɛ tɔɔt ɛmɛ. Ɛ jɛn gat ɛ lom nyi muɔɔr. Mëë ci nyi muɔɔr ɛ dan mëë ci jɛ ka̱n. Nyam ɛ bɔ raar. Nyam ɛ ci thok ɛ degree. Ɛ ba kulɛ ŋa̱c i̱di. Mal ɛ gat ɛ mal. Ci na ba. Guecä ku bac du. Ɔ ci nyuɔth yio̱w ɛ. Ɛla piny guamɔ kɛ yio̱w te te thi̱n kärɔɔdiɛn. Kɛ yio̱w mi ci kul wee bi̱i̱ nhial guamɛ nɛnɛ. Lac kärɔadɛ. Da bɛ diɛmɛ da bol ŋi̱i̱ ŋu. Ɛla nhial guamɛ. Ɛla dee muɔɔr gar la jäl yɛn kɛl ɛla best friend du. Mä du di leny mɛn ni ku diaal kɛ dit. Ɛ jɛn ɛ nä gulɛn. Ɛ nyɔk cu cu ni gak ŋot kɛl. Ɛ nyɔk guamɛ piny guamɛ. Guamɛ gat ɛ gät mɔlɛn. Ɛla gat ɛ gät mɔlɛn mɔlɛn ɛ bok Junub. Gat ɛ gät jɛ jɛn gat te camdu. Cuŋ cu ni liec ɛ ŋot kɛl. Ma ŋäth kɛ ma. Ram ɛ tueth cie mɔr. Ɛ jɛn gat ɛmɛ te cuecdu. Gat ɛ tueth cie mɔr mɛ jak guur kɛ ɣöö bɛ wä kɔn Riɛk Macar. Kɛ wɛ kä ŋän cɛ gua kä cɛ wi̱i̱du kulɛ däk. Wur wur ruany de la wur ci kɛn guam ni. Gua ŋän cɛ kac ma kac la kac la kac ma. Kac de kac ga. Gua cɛ kac ma kac. Ai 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 wa ma gat dee mar kä ŋu lɛl mɔ ŋu lɛl mɔ. Man ɛ wen ɛ ko̱r ma gat wec juël cɛ nɛ yɔr kɛ tɛn wat ni no̱o̱c dee rar ko ŋi̱i̱c tha̱a̱ dɛy ni mi dan a wä kɛ thaw bu bu. Kä ram mi dee gat wec duël mi kulɛ wä wi̱c kuäärä mɔlɛ kɛnɛ Riɛk Macar mi kukɛ lɛ wuɔ jɔrä. Wa ŋa kɛn ŋa. Wɛ kä mi thil mi tuɔɔk kä ji̱ wi̱i̱ thiec ni ŋa kɛn ŋa kui̱c yɛ kä gaat ti wuc. A dee ŋa̱c nɔ ŋäc ciötkiɛn nyin. A yin ka wec bia yɛr ni riŋ riŋ ŋäc ciötkiɛn. Cɛ ŋä cual kɛ ŋäc ciötkiɛn. Diɛm diɛm diɛm. Nɛ ma gat mar gat mar ma ŋuci tedi ŋuci tedi ma gat mar. Ma la ma lɔcdu kɔc ma la dee ŋuci. Diɛm ŋuci liŋ. Thil mi liŋ ma. Wec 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 cɛ lɔlɔ gɔaa. Wec ŋu? Gambel. Ŋuc tedi. Thɛm kuey ni kɛ thɛm li̱i̱t ni kɛ thɛm lual. Ci ciek ɛ juɔc. Ciek ŋa? Ciek pay bin kuäärä Gambel. Ciek bär. Ciek bär. Mɛ kuac mi lual. Mi thuɔ̱k mi gɔaa mi tedi. Gar kä ŋi̱i̱c ŋu? Tëë math ci go̱o̱rä bo̱o̱ lat kɛ ji̱ Gambel. Ala puɔ̱nydɛ dhaadu gar te kuäärä ŋa? Gat ti kuäärä. Gatluak. Cual Gatluak. Gatluak jiök ni dhadu ciek mɔ a moc ɛ cuat piny. Cuat piny. Ala wä piny mɛ mɛ te lät ala piny. Mɛ la yil kam ŋuɛni kɛn wuni a yil. A yil. Kä kɛ di guic di kamɛ. Muɔc bädäk. Bädäk. Kɛ run waŋ. Kɛ run waŋ. Ŋuan kɛ thiaŋ. Ŋuan kɛ thiaŋ. Bakä wakɛ diɔk. Bakä wakɛ diɔk. Ɛ jɛn ma gat dämaar ma wä lät ni ɛ kɛ ma. Bi gaat kulɛ tekɛ lät. Bi gaat kulɛ tekɛ lät. Ai cɛ thuɔk. Wä latdä ma. A ci ruec ma. Latdɛ latdɛ. Mɛ la yil a yil. Ɛn ɛ low. Ɛ ji̱ gat kuac bi tɔt ma tɛth luac mi di̱i̱t low ma Gatluak buɔ̱m pal ba. Ma dämaar bi kur lɔ bar kul wäni kä Libya wi̱r ɛ yuɔr yiër. Ɛ ji̱n in kur lɔ wä yuɔr yiër jɛ kui̱c. Ɛ la lomdu mëëdan a riet puɔ̱nydɛ jɛn ya wä lɔ kuany la kuäär. Ma Gambɛl gɔɔy mi ɛ lath ɛ tɛ ɣɔk diaal tëë kɔn tëë kulɛ ba̱ny wi̱i̱ kuam. Cakɛ lɔ juuc kɛn diaal ɛ luɔmdu kɛn diaal la ɣöö tɛ. Ban kɛn nyin nyaŋ tɛ la run wä bak ni Gaa-jiök. Thilɛ yaŋ nyɔk mi nyɔk tɛ kä Gambɛl ɛ gua̱a̱rdan. Thilɛ yaŋ. Thilɛ yaŋ ma gat dämar. A jɛn thuɔ̱k dee lat buɔ̱n in ma ber wi̱c. Cur ɛ lɔ yɔr yiër ma cop ma ji̱n gat tuɔ̱n mi di̱t ma nhɔk ni ji̱ ma. Nhɔk ni ji̱ cur ɛ lɔ muɔc ma ku luny jɔk. Wul dee lo̱ ma ma di. Ma kɛ dee cɔl a pa nɛ kɛ thɔr bil ma. Ma kɛ yuri cɛ kam tɔ. Ma cɛ kam na puɔr pay kärɔ puɔ̱ny cɛ disappoint cɛ ma. Puɔr pay kärɔ kiɛn. Ma dee nam duni kɛ la lathɛ. Ba na bol ɛn kä buɔ̱ny dɔŋ yɔ bɔ. Bol ɛn kä buɔ̱ny dɔŋ ma ji̱n ci rɛɛ rɔ ji̱n yaŋ asɛl ka dik ma la wul a wul ɛn ji̱n. Yaŋ asɛl tɛ jɔk dɔ kul ŋuuk kɛ kɛn tɛn. Ɛ ci jɔk dɔ ŋuuk. Ɛ kam na cɛ kam na puɔr pay kärɔ but cɛ jɔk dɔ kul ban ŋuuk kɛ tɛn. Bol ɛn kä thɔr bil buɔ̱ny dɔŋ cɔ ayɛlɛ. Ayɛlɛ. Ayɛ ma di ci jɔk dɔ ŋuuk kuɔr ji̱n di. Ay ka lɔ jiɛn ay. Kɛ bä di kɛ bä. Ma kɔ. Kuɛn kɛ cɛn ma. Tɛ ha? Ani run waŋ tɛ. Run waŋ. Okay, gu yow kä ti. Yow ti kur bakɛl. Ha? Wi̱i̱ yuɛ yɔ, aba mɛr gu nɛn, gu kar mɛ nɛn yuɛ. Jil ni la tɛth mɛ lɔ duni ciaŋ. Lɔ duni ciaŋ wala mɛn yuɛ yɔ bɛ kam yɔ, yow ti kur bakɛl kɛn dial. Cɛrɛ kuoth. Yuɛ. Bakɛl kalan. Mɛn yɛ kɛ di bi lɔ yɛ ji̱ jakɛ bä wi̱i̱. Okay. Gua. Ho mang shing. Sham suri shi sam sang. Come on, come on, come on. Shu ze lai. No me so missing lau lau nin chia. Come on. Ko mang shing. Damn. Sham suri shi sam sang. Ku ju wa. No me so missing lau lau nin chia. Ko mang shing. Sham suri shi sam sang. Who you are? No man's the missing lau lau nin chia. No mang shi nam suri shi sam sang. Who you are? Madi, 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 madi. Ka wini ka moral, ma jini ka moral no. Wini ka, ma bini ka tiang. Ma pa bun kwa ku te ku ni cha pa lak ta ma. Cha bun ga du kwa. Ma ku na du ma jie ga long ma leny kun ga mel ga ma. Ngu, ka ngu cha le lo ma. Ma kɛnɛ ci kɛ lɛl duɔr dɛ. La kɔn a mini dɔŋ. Bi nɛ di lɛ mɔ. Bɛ nɔ ben kä bi na kul bɔ ben kɛ nyin kɛ ŋa̱c nɔ di ɔ jiŋ tɛl kɛ bi cuŋ. Cɛ kuɔn dɛ kun. Ma, ma di ma. Kä ŋu kini ban piny ma ko ca dee gaŋ piny ma tiaŋ. Kɔn ba dee ma di ha. Cɛ cali bɛ ca dee kun. Ba dee ca kun na ka den ti kɛn jiɔŋ na di wa. Cɛ wi dee car jɔk ay. Lɛ ma la jiɛn ma na. But ɛn nhɔk ni kuän Gambɛl ɔ. Ma but kuän Gambɛl ma la kɔn a mi gat ma juat kɛn kɛ rɛl kɛ cɛ rɛ guam ɔ. Ɛ kamera mi la la dhɔni kɛn ŋun ɔ. Ma la la kɛn ŋun. Bikɛ lɔ yɛr cäŋ. Ma bikɛ lɔ yɛr cäŋ ma. Ɛ gua ni wär cäŋ gula jɛ ti lɔ nɛ jiɛn ni kɛ ko yɛ kɛ gor cɔr. Gua ni jɛ. Ma di, ma di, ma di. Ma ka kuën nɛn inɛ mar cäŋ ni ma ca bɛ nyɛk. Gua, ma di, ma di, ma di. Ma di, ma di, ma di, ma di, cun man cuɔ̱ŋ ji̱n ɛŋu ci bath ɔ tɛ ni ciaŋ, ni ciaŋ. Thilɛ ciaŋ ka̱n man yɔt kɛ jɛn ni kä Gambɛl i̱ ma di i̱ go̱rɛ i̱ cɛ yio̱w luak Kuɔth i̱ cɛ kɛ cam i̱ jɛ la kuäär ala jɛ la paynan ni luak Kuɔth kä tɛ ci jiɛn. Ɛŋu ɛn tɛ la yɛr kɛnɛ gula jɛn ci jal car ci pä la jɛn ni kɛ guraŋ guraŋ ni. Cuni de mɛ la dit. Gula jɛn ci rɔ koŋ ni war de. Ma ji̱n tɛ la kuäär ŋa̱th jɛ mi juɔ̱c jɛ kuäärä. Ŋa̱th jɛ la jiɛn kɛ yio̱w kɛn. Kä you see la paynan bä mi ja mi jiɔ tuɔk jɛ bä ŋa̱th jɛ la tuɔk kɛ yio̱w kɛl bɛ ben tuɔk la di ji̱ dit. Kä tɛ kuɔl disappoint ŋu mana mana. Ɛn a wä nɛn a thil. Cun yio̱w luak Kuɔth, yio̱w luak Kuɔth, ci yio̱w raar, yio̱w luak Kuɔth dee ci kulɛ juɔc di i̱ ti di i̱ bi kuäär dɔ̱ŋ kul lɔ ben kɛ luak Kuɔth, luak Kuɔth. Ey, ma ca kɛ moc kɔrɔth wal dee buny kɔ lo̱k. Guiyɛ ji̱n ala thi̱n ku dɔ̱dɔ̱ kɛn kur kulɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ ca kulɛ moc kɔrɔth ri ci yio̱w luak Kuɔth, respect the God money. The God money. Cɔ disappoint ma jiɛn ɛn a wa castle kɛ ma. Ɛ gua ma ji̱n yio̱w luak Kuɔth fɛ kɛn a ɛn tɛ bä la̱th puɔ̱n kɛ prime mut ji̱ luak Kuɔth ni ciaŋ tɛ la yɔ̱n kɛn kä ci yɔt. Wa kä mi go̱o̱rɛ walɛ ɛ puɔ̱n wal puɔ̱n. Ɛ go̱o̱r kɛn wal go̱o̱r kɛn ji̱. Ɔ kä ŋun a ŋäthni. Ŋun a gäm pɛc. Ɛ mi na gäm pɛc ji̱ thok bi mɛn ŋa̱c. Ma di, ma di, ma di. Ma na wa nhial ma da mar ma. Ɛ kin ɔ copä Gambɛl. Ma mi tɔ Gambɛl ma tɛ man dɔŋ i̱ yio̱w bam ma. Di thor biɛl gan tɛ wuri a wala la no jin nyɔŋ di ru nyim kɔl yu gan ma la nyuth na. Makä kɛ yio̱w ci bath ɔ. Makä kɛ 250. Kɛn ta̱a̱ 250 jur yio̱w dhieec wi̱i̱diɛn ŋänä. Ma man dɔ̱ŋ ŋänä la bä nɔ i̱ jɛ jɛn dui̱c nyiŋ di̱i̱r i̱ mɔ kɔl yio̱w gan ma jɛn wut diaal ɣɔk ŋänä. Wur ci kɛn disappoint jiɛ ŋänä la ka la rɔ a piny a piny. Mɛ ni mɛ ta̱a̱ ji̱ thɛrbiɛl mɛ kɛn thɛrbiɛl tɛth ni rɔ ma jɛm kiɛn ŋä. Mɛ ci kul ben piny ci yiëë jɛm kul ɣɔk a i̱ gan a cikɛ nyuur gan ma. Ci kɛn disappoint jiɛ gan a ɛn a wä nhial ma ɛn kan mi dhɛ kurthu luɔth ni kɛ thaba. Ci kɛn kul ɣɔk waŋ ni ji̱. Ma ca waŋ ma. O kuac luacdɛ ma ca mɔ yiëë wut tha̱a̱ŋ kiɛn ɛn man dɔ̱ŋ gan ma. Ma ɣä diɛ ji̱n yio̱w ji̱n ku piny ɛlɛ mɔ. Kɔŋ la kɛn tɔ̱ jiɛk ɔ. Aleluya. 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 Ala Yecu puɔ̱nydɛ la Kuäär an Kuoth cɛ li̱w kɛ kui̱dan. Yecu Kritho cɛ li̱w kɛ kui̱dan. Ala ci rɔ rialikä bi li̱w ciɛ lia̱a̱ ci li̱w kɛ Yecu kɛ kui̱dan. Ŋänɛ, ŋänɛ. Ɛŋa? Ŋänɛ, ŋänɛ. Ɛ ji̱n. Bä li̱w kui̱dɛ. Gua lɔŋ Bartholomew ja̱ŋ. Ja̱ŋ ca kuc ɛn Bartholomew. Ca kuc ɛŋu lɛn la gɔn. David. Ti kinɛ. Diɛm, diɛm. Diɛm, diɛm. Malɛ ma gatdɛ mar ŋu itet ma ŋu ma mi ci ciöt bɛ ji̱ na. Gua din, gua din. Nyɛ duɔth ca ruet. Nyɛ duɔth ŋa? Nyɛ duɔth. Nyadɛ? Nyadu. Ala guru. Ma kin yɛ lat. Ma gat jiök rual mɛr yɛ lat lɔcdɛ. Ŋu itet mɔ? Nyɛ duɔth ca moc mi jiäk di. Nyɛ duɔth, nyɛ duɔth yɛ dam nɛn. Ɛ kual rɔ thiaŋ ɛ duɔth. Ɛ yɛ lat ɛ thuɔk. Ɛ yɛ lat ɛ mɛn tuɔɔk gat. Ɛn cɛ jiök yɛn puɔ̱ny ŋun ɛ lo̱cni yɛn i̱ cäŋ wiaa tua̱cɛ. Nyɛ duɔth ram mi ciɛ ruet ɔ. Ram mi ci nyɛ duɔth ruet ɔ. Bä tetdɛ la gua̱a̱k kui̱cɛ. Tetdɛ mɛ ba cuɔt. Wani riɛŋ mɔ. Al Cibron. A gatdäman ci. Gatdäman ŋa? Gatdäman Cibron. Cɛ lac kä Nyandiŋ nyin yɛr nyɛ wuɔr. Gatdäman ŋa? Gatdäman Cibron. Cɛ lac kä Nyandiŋ nyin yɛr nyɛ wuɔr. Gatdäman Cibron. Cibron Bullan. Te yiëë mac mi mäni wäär nyal banɛ palɛ jɛ. Ci dual kɛ? Ci dual. Ci dual ɛn. Wula la di thuɔ̱k. Mi bi na wä thär muɔlɛ cɛ gɔaa nyɛrɛ ti. Thilɛ mi jiɛk kɛ kɔr yɛn dee rueni wän bä yɛn ka̱n ruet gatdäman Cibron. Ci luɔ̱ny ni ɛn. Te la thuɔ̱k wiaa tuac. Di ma di ma di. Ɛŋu ci teti? Adan. Ma cɛ kɔn mith kɛ dhɔra ma kɛ di ni ma. Ai. Ji̱n tun mɛr a pal piny bɛ dee duɔr ɛn dee mith ba dee ki̱th ɛn ti yoc kɛn ti ben kɛn gua̱a̱ wanɛn. Ai. Ɛ la cɔw mith baŋ. Cɔw mith baŋ ɛn ma kɛn yoc kɛ thop cɛ mith kärɛw. Ai. Ma di jɛn ci duɔl a mith ba dee ki̱th jɛn ka maru. Jɛn in ka da maru. Jɛn ɛn. Kulɛ wän ji̱n wän yɛn kun mun. Wän ɛ dhɔr ma mat. Ai. Kä man ja ji̱n ma bi jiök dueelɛ kɛ na ji̱n jiök dueelɛ ci kɔn bur ba dee ki̱th ni kɛ na ci nyɔk nyay tɛ. Ɛ thilɛ di puɔ̱c kɛ na. Ma thiaŋ nɔ dee wala kɛ ma gi yɔ ma ba duny ma. Ai. An ci lɛ ma. Ma cɛ mith kärɛw kan ma. Ɛ kä ba kulɛ lidɛ kä jɛ. Bi na dhɔr yɛn. Aman jiök mɛn yɔw. Guic guic kɛ na ma. La dueerɛ na kɛ bi lo̱ny ma. Kɛ ji̱n gat amaru bini guami kɛ kui̱. Bani guami kɛ kui̱ yön. Ai. Kä ma di kɛ gat di ko lɔŋ. Ma cɛn ko dee lɔŋ ma. Dee i̱ yɛr yɛr kɛ na mi guic yɛ di. Ma dɔŋ na nyɔ pa tu ka lɛr ma. Ay, jek ŋuek jek kɛ na ay. Ma ji̱ ral kɛ jek ma wiaa ma dɔŋ biɛn ma na jek ma. Ma kɔ bal ma. Ma cɛn nyɔŋ ma. Ciɛ mari ŋän ŋuc bä tier yɛn ɛ ciɛ mari. Ka duaŋ mi a puɔ̱n i̱ cup kɛnɛ gat ɛ ciɛ mari. A bi wä kula bak bi ciek rin kä thuk wee ŋän nuŋ kuth rɔ. Kunɛ ji̱n duaŋ mɛnɛ. Duaŋ mɛnɛ tɛk gɛr mi go̱o̱r bä lar ji̱. Ji̱n duaŋ mɛnɛ tɛk kɛl mi go̱o̱r bä lar ji̱ ni gat ni gua̱a̱. Go̱o̱r bi liŋ ni gua̱a̱. Luee rɔɔdu. Mëë riŋ i̱ thukär waŋ wi̱i̱ wä nɔŋ kuɔn yal a kuoth rɔ wä liak ku cɔl i̱ di̱t kuoth rɔ. Riep kä ti̱ti̱. Ku yikɛ ti dee wä luɔth kɛ mul a ji̱k ji̱k wä kuɔn ji̱k ji̱k yal a kuoth rɔ. Guiɛ da̱a̱n thi̱n a ŋän ɛmɛ gat dumɛ wee ŋä kuɛn cäŋä. Kɛnɛ ŋä jiök ŋän go̱o̱rä ni kada̱ŋ. Cɛ bun go̱o̱rä ni ciek. So cuɔrɛ la wiaar i̱ ŋän kä ruaadä bi wä car bä wä thal kɛ mul a go̱o̱rä. Lakin ci go̱o̱rä i̱ ji̱n bä lɔc in ɛmɛ go̱o̱rä ni kuoth rɔ bä kuoth rɔ la cialɛ. Ji̱n, ji̱n. Ciɛ ŋän ram wä mal bak. Ciɛ wee mal bak ŋän ɛmɛ. Mi ji̱ ram bi wä mal bak bi wä mal bak bia wä thal kɛ kuoth rɔ duŋ wia mal bak. Ci wä jɛ bä bak kä bi wä wä thäni kɛ kuoth rɔ. Kuoth rɔ ma thal. So mi guic rɔ ji̱n kuoth rɔ wäth kan yi bä thal yɔr dhɔrun. Asa ji̱n man di̱t mi ruac ji̱ ŋän ɔ. Ji̱ ŋän mi ci go̱r thal bä luɔc ciɛnda. Kuɛŋä bä kap ciɛnda. Dhɔru nɛ ba thin nɛ gatdu ci jɛn wä luɔc fɛɛda. Bi mi jiɔ ji̱n mi ci thät bi yɔr fɛɛdu. Man di̱t mi ji̱n na. La rini la ŋi̱i̱ni wä ji̱n la rini la riɛr ram mi di̱t. Cu la rini la riɛr gat mi dun ti. Mi jiɔ ŋä bi yɔr fɛɛdu ji̱n kin ŋä kuɛth. Man di̱t mi ri cuɔt kuɔth dee i̱ piɛm kä dee wor li bi ti ŋi̱i̱cɛ. Ti di a mi gat wi̱c la wur dee ji̱ fiɛm kä dee wur lim ni gat wi̱c. Bi na bi kueth ŋu ji̱. Ji̱n dit ŋä fiɛm. Ŋa̱cä dit ŋä fiɛm kä dit gatdɛ. Kä ŋän man mi ci ŋul nyɔn ŋän nyaadä ŋän man. Mi ŋä nyɔn gatdä guädi yɛn wä thi̱n cɛ yɛ da̱ŋ naŋ wec muɔ̱ɔ̱n wä thil gui̱m ciaadä duany yɛn jɛ gatdä. Kur yɛ dɔɔ bä wä ji̱n i̱ fiɛm ŋä. Nyamar. Cɛ i̱ bä naŋ. So mi guic rɔ ji̱n i̱ kuoth rɔ wäth ka̱n i̱ bä thal yɔr dhɔrun. Biara bi ciɛŋ nɛnɛ. Mi tëë gua̱a̱k kuën ci raan thi̱n wala gua̱a̱k ŋa̱rkä mi tekɛ thɛl thɛɛ bi wä la thok mi tëë jiök ci nɛn gekädu. Cu yɔ̱t kɛ ɣöö mi cindun ɛ kɛl. Jɛn wee go̱o̱ri ciɔ̱ɔ̱ ji̱n wi̱i̱ go̱o̱ri ciɔ̱ɔ̱ nɛy diaal duŋ naath mi̱eth. Nhial. Ɛ jɛn ɛ nhial. Ɛ kɔc nɛ jɛn waŋ bi run a bi lac run a bi liŋ ɛnɛ. Ɛn i̱ ji̱ nyɛ dee dee. Nyɛ ŋɔm ni ŋa̱th. Jesus! Cɛ pam ɔ gɔaa. Bi lac ɛnɛ bi liŋ run dhuaar jiɛk mɛn. Bɛ kɛ ar geti ɛn i̱ gɔaa. Ɛn i̱ gɔaa. Gɔaa. Thɛl a riɛk, thɛl a riɛk. Ji̱ jiɛk, jiɛk run a jiɛk gua̱r a wäär ɛn ɛmɛ ci bi nyɔk ɛn kuc ŋɔak a dhuaar mi jiɛk mɛ lɔm lɔm. Jɛl mi jɛl kɔm mi jiɛk mi dhuaar mi jiɛk mi liɛl mɛn. Ŋa dɔŋ kal wärä. Ɛ ji̱ cop. Ma di bin kä wär. Ti lɛ rɔ ma ji̱n kua disappoint baŋ ma ma. Ji̱n diɛ gaŋ dä. Ɛ tak ma, tak ma dee nyiŋ tɔ dee bin kä ji̱ cun cuak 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 ci jiɛ ran cuak tɔc mɛn kum wec bi bin kä tak ma. Ma te kut ci gua ma thin ma in. Ci kua jɛ ruac yɛn jiök yɛ ŋu cɛ cop kɛ mal. An, an. Ci lɛ rɔ diɛ gaŋ ta ci rɛ thin ci diɛ. Jɔw, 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 cun. Ala, cun, mɛn liŋ, mɛn liŋ. Na ci kɛ tɔc. Kɔn ŋɛth jur kɔn. Ci ŋu jur kɔn thin. Ci nan, ci nan. Ŋu dia bi jɔr kɛ tak mɛ ji̱ ni mɛ tɔr ci ji̱. Bi ku kurɛ gɛ puɔn jiök yɛ kurɛ cɛ cop kɛ mal. Lɛ rɔ ji̱n diɛ gaŋ ta ji̱n. Ɔ. Ji̱n ŋa mi jɛ ruac bikɛ yɛ lɛ rɔ bi jɛ ɣän a nyin jɛ ci dee thiecnɛ ci thiaŋ di. Diɛ rɔ thiecni ti ŋuan tɔ ji̱n diɛ gaŋ nyin. Cun, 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 ti̱n ɔ, ti̱n ɔ. Nɛmɛ wäär cu dee thiec ci thiaŋ wäär. Ɔ kä ci dee rɔ kɔn thiecnɛ dee la thiecnɛ cuɔ̱nɛ ɣän diɛ gaŋ nyin. Ɛ ci kä bi̱n bä kac bɛ rɛ ji̱ kua thiec baŋ ɛ thabac. Kä mɛ ca la di̱n ɣän tëë kut ci kua mi ɣän thi̱n wumä. Kut ci kua kɛ thabac. La go̱o̱r ɔ diɛ di thabac baŋ wumä. Bɛr buarɛ jɛ buar ni wär luni duel ji̱n cɛn a di ciaŋ jur kɔn cor lɛl go̱r nyier ci kap dee ruɔ. Ɛ bi ci kua jiök i̱ ci thiaŋ yɛ cop borɛ. A ji̱n bi kuɛn ɔ. Ɛn ŋu? Ɛn ciɛkdɛ. Cil ma cual al ti kɔŋ jaŋ an ci kuɛn ɔ jaŋ a ji̱n. Ɔ kä mi ci ji̱n bi kuɛn ɔ kana cu ruac kɛ ɛlɔŋ nɔ. Ɛ wan wan bi kɔl ɔ lat cu wi̱n a bäk ɛ wär i̱ bi cɔrɔ kumɔni ko̱ri tëë lëë mi bi kurɛ. Ɔ kɛn i̱ jɛn. A ya jian a ya wä tɔc. Tɛ ni dial jɔr lɔŋ nɔ. Ɛ thuɔ̱k kɛ rɛ karɛ bɛ tɛ ni dial jɔr ni bi ni ti kuɛ ma ba la kɛ jɛ tɛ. Ni puɔ̱nä tɛ ni ŋuan dhɛlɛ ca jɛ kɛn ca gɔl. Ɛ karɛ mɔ tɛ di ni mɔnɔ. Ni piu tɛ bukula kua guan cin ka lɔ dɛ ŋa̱c ɛn gua bɛ jɛ cin. Cäk liŋ a, cäk liŋ, cäk liŋ. Ani jɛn ji̱n ciöŋ. Ani jɛn ji̱n wut ɔ. Ɔ ji̱n kat ɔ. Yɛn diaal kɛ yɛn mi̱em. Ɛ kɛ kɔk, kɔk, kɔk mi̱em kɔ. Yɛn ila lo̱k nɔ cia cia ŋa̱t nɛn wala cia cɔɔny ŋa̱t nɛn. Bi liŋ nɔ a cia ŋa̱t ŋu cia kɛ nɛn a cia ŋa̱t ŋu a cia lip duundu. Lip duundu ma ram tɛ duɔr bi wiɛ kɔn nyin nath bä na bä na kok ɛ ŋa̱t jiɛk. Cara, cara, jire. Madi, madi. Madi. Ɛŋu ma bi dee salɔŋ na birika. Ma pa even airport right now, ma. Airport. Ɛŋu cuɔl yɛ thin ma jɛn kɛ Timberland ɔ. Ma, young boy mɛr kɛ mi pa even mɛr kɛ mi kara ca cam ŋanɔ. Ai, cuɛ cam la tho. Ca kɛ nam ŋanɔ. Ca kɛ nam kɛ airport gua ma ca kulɔ disappoint man ma. Ca jiök ŋa kɛ ɛn dee kɛ nam ka di gua ma. Ci man wul jiök bi na diɛɛr ma karam la jɛl ji̱ Ethiopia kä rua. Ruadɛ dee na la diɛɛr kɛ ma. Ɛ ci na ɛ cɛ i̱ jiök bi na diɛɛr. Ɛ ma cɛ i̱ jiök ma. Ay, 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 wa cɛ i̱ waŋ loŋ ma. Ay, ma. Yaŋ buɔy dee cam jiɛk. Cɛ i̱ cam. Mɛ jakɛt mɛ gana. Cɛ dee cam mɛ jakɛt i̱ guay dan ba dee. Cɛ jiök kɔc gua mi ya la. Lɛl na ji̱ la buɔ̱ny na ji̱ di ciɛ piu. Ɛ ma kä thil yut yɛ ba̱ny kɔn. Cɛ yir a ma cɛ wa miɛ nɛ kuɛn ma kuɛn guaŋi. Ay, ay, kuɛn ma kan ma nɛn ma. Wee miɛ go̱o̱r diɛl diɛl. Ay, ma cɛ rɛ widu ma dhol kɛl. Ay, dhol kɛl. Dhol kɛl. Kɛ thini mi ni. Ka riŋ ci cua. Ha? Kɛ thini mi ni. Thini, for example. Mi ci duɔl rɔ ci ku cam nyɛ gäkɛ. Ay, ay. Diɔ mi kun a lɔ därä. La puɔt kɛ nɛ ɛn thi̱n i̱ puɔ̱nydɛ. Bi kulɛ ɣɔw but däär. Ma ca tha̱a̱ŋ kɛ dee lɛ yɛ ri̱c dhal kɛ ciötdɛ dee. Kɛ gui̱th thi̱n yɛ. Kɛ ni di̱t ɛlɔ̱ŋ. Cua kul jiök palɛ ba lɔ na, ba lɔ kap kɛ ki̱th. Ba lɔ. Ci lɔ no̱o̱ŋ take away dɛ. Take away di ja̱. Ja̱ ni kɛ ci a jɛn. Ba no̱o̱ŋ. A jɛn ji̱ ba ja̱. Ba ji̱ ba ja̱ kua. No̱o̱ŋ dɛ ba ja̱ di kä dee kap nɛ. Ɛn take away. Ay, ba di, ba di, ba di. Gat kɛl mi wa̱i̱ moc, dɔn kɛl yɔ ba jal lɔcdɛ. Ɔ, kä ma kɔn rɔ ci lɛ ben kura nyɔk ma bi kɔn kua jɛl kɛl ciaŋ. Thil ram ni. Kɛ yɛn bi rɔk ni lɔŋ ma jin. Go̱o̱r kua but thin. Ay, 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 ci ka nyɛl ba ma di, ma di lɔ muc ni jacket kɛl ma. Jacket di caŋ pay ŋunɛ ma cɛ disappoint kɛ jacket dan ma. Go̱o̱r jacket dɔŋ, go̱o̱r jacket dɔŋ dan. Ma ɛn tɛ bä ku no̱o̱ŋ sugar mami. Kɛ rieth ji̱ kilam ka cuk kɛ tɛ minin kɛl. A jɛn ɣöö bɛ lɔc tɛth ɛn an a kuac yɛt ma jɛn. Ɛn bi dal ji̱. Wee yut ya guac jak $1 ni ɔn ɔn ti. Gambɛl ŋuɛɛr ku muk kɛnɛ ka. Open, open. Mal ma gat dɛ mal. Mandit, mandit. Puɔ̱nydɛ ya mal. Puɔ̱nydɛ bɛcɛ. Ma gat ma cu mar kan yiëc ma ŋu ma lɛli ma. Nyuëë ci rɔ ku muk in di̱t wä jiɔn a yi mandit puɔ̱nydɛ mal ma wer ma jɛn cu na thap jɔk. Ma i̱ maar nɛ i̱ ma la liɛŋɛ wä. Mandit te rundɛ. Mandit cɛ te rundɛ jɛn bä däk nu. Wa kä dee muɔ̱ŋ kɛn kɛn i̱ yiëc ci dee go̱o̱r kɛr muɔ̱ŋ. Ɛn a jɛ nyuɔn wura wä wurɛ. Open. Malɛ. Pay kɛ yuat. Pay kɛ yuat. Mandit te dee mar kan yiëc nɔ ga ma mar mar. Ka bil wal dem kɛ mun. Ka ma mandit ma na cɛ mar kɛ ma gar ma. Bro, dun rɛpɛju. Ma gar ma wä nin ma mandit ŋu cɛ wä rɛc ma jin ma. Kuan mandit bɛ run nan ma dee ŋu cɛ li wä ni. Ŋu jɛ te run di jin. Mi ker ba go̱o̱r ker. Muɔr jin. Ka mar kan yiëc ɛlɔ̱ŋ gal. Mandit ŋu ci wee ba go̱o̱r ker ram ker. Ker mun. Gurɛ ŋu rɛ ŋän cɛn lu nyuɛ nyɔk. Cɛ ku ci thok bä raadä cɛ rɔ ŋɛw ŋɛw ɛn thuɔ̱k. Tha̱a̱ŋ gua̱ni cäŋ mi thilɛ ciɛkɛ kä thilɛ go̱o̱r. Okay. But then la lɔcdä lɛ la wi̱i̱ li̱k ci tëëk kɛ ram mi tekä ci ti̱ŋ kä. Ci tëëk kɛ ram la wi̱i̱ a tɔ̱ɔ̱c kɛ wun ɔ kiɛn mi la go̱o̱rä. Cɛ rɛ ŋɔ̱a̱th miɛŋ la lɔcdä a wi̱i̱ li̱k bä kä thilɛ kɛ kä bä. Kɛn buɔrä di jɔɔk buɔrä diɛw jɛ tëëk kɛ ram mi tekä ci ti̱ŋ kä. Ma di, ma di, ma di. Ma cun ma cot za puɔ̱ny ɛn amɛn ɔ bɛ. Ɛn go̱r ɔ thabia wala la waram kan yɛn kä thabia ci wu. Today, from today I go to thabia. Cun, listen, listen to me, listen to me. Mɛn ɛ liŋ bɛ ŋu wi̱n kä. Ma wa kä thabia wala yɛn kä from today ba yɛn. Ŋu, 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 la wa ci wu nɔm ca kun ma kɔn. Ba bɛn cɛn a tɛ. Ɛ cun, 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 ma lɔcdɛ pal piny, ma lɔcdɛ pal piny. Ma, ma, ma. Cun, ma lɔcdɛ pal piny. Ɛŋu dee yɛn kɛ yɛ tɛ kan cop lɔcdɛ. Ɛ ma tɛ la wa ɛ ram mi kan mani yɛn kä thabia ci wut kan ma. Mi ɛn ciɛ bɛ jɔy wala ɛn a wa, ɛn a wa. Ba yɛn from today ba yɛn. Kä mɛ thilɛ tik du miɛm ma yɛn. Ma, ma, ma. Wa di wä di kä thilɛ tik du miɛm. Ma, ma, ma ba yɛn mi kɛ cɛŋ ba ban dik yɔ dɔŋ ba la ban yɔ. Mɔ yɔ than tiɛn. Ma kä ŋɔ bä nyɛ cäŋ jɛ. Ma te bundi la na käp gan ma la ba ti kɔ mut gan ma ba kɔ lɛ la yumɛ nɛɛr. Ɛ ti kun. Kan ba kɛ cäŋ ma. Ti kun kɛ la lɛl kɛ la yumɛ nɛɛr yɛn wuni. Ma buny ma na wa ma rɔ wa mut than tiɛn ma. Ba kɛ la ban di kɛ tiŋ ma bil. Yɔ lɛ kɛ yi buɔy nyɔn. Ti kɛ gua̱a̱ len mi kui̱c mɔŋ. Mi la riet kɛl bɛ niɛn ni wen rɛy mɔŋ kädɛ. Okay. Thiaŋ cɛ muɔ̱ɔ̱ŋ a tëë nɛy ti ci lɛ wä wiee. What? Dueelɛ ti ci muɔ̱ɔ̱ŋ jɛ kɛɛl. A cä wiee naath lɛ liŋ thiaŋ wieekɛ rɛy muɔ̱ɔ̱ŋä. Cɛ jiök gua̱a̱ len ci rɔ ku com puc a tëë nɛy ti ci lɛ wiee thiaŋ dueel ti liɛŋä wieediɛn. Gɔaa ci ku buɔ̱m ku rɔɔd com. Ram cɛ wä lɔcdɛ tetdɛ kap in nhial. Cɛ ku ci thok bä raadä cɛ rɔ ŋɛw ŋɛw in thuɔ̱k. Ɛn pan kä jɛ niɛn ɛ kɛɛl kɔn ciɛ gaardiɛn. Kɛn buɔrä ti jɔɔk buɔrä pan. Tëëkɛ yio̱w gaar mi ci pɛɛn cä nyin kä naŋ cäŋ nyuɔ̱th ka̱n nyuɔ̱th. Cɛ rɛ ŋɔ̱a̱th miɛŋ ɛn ɛ walɛ ca cäŋ Kuɔth cä kuën kɛ Baibol. Baibol mɛ cɛ lar ɣöö mi tëë mi ci kual kiɛ tëë mi ci lel kɛ piny ba nyuɔ̱th nhiam nath. Kä ci Kuoth ben ɛn tämɛ kual wä bä wä lar. Dho̱r mɛn bɛ. Mɛn ɛ lep kal bɛ mɛn ɔ. Kä ji̱n ŋu mɛ jɛn ni kɛ yiec nɔ. Ma ɛn jakä ɛ kumɛ ri. Idi. Cu yɛn dɔ̱ŋ ŋu. Bɛ pal rɔ piny ba la di kumɛ jɛ kɛn a wee yiec duel duel dɛ. Ca kɔ piny gɔmɔ tɛ bi dee kul ban duel nu. Ɔ ala wi̱i̱. Ɔ thil yut yut yɛn kɛ piny di. Ɔ wi̱i̱ yiec ban thil yut kam. Ɔ ni ba lip di. Wal yam kä jakä ɛ kumɛ ti. Ko kura jɛ mɛ di kuɔn dit. La ɛn täämɛ. La yie ba tok kitchen ba kul nyɔk mi ŋäk gua. Bi tok kitchen wa bi ŋu. Wa ma jɛn ŋu ci jɛn yie nɛn baŋ ɛŋɔ. Ci buɔn. Ɛn tɛ ba ku tok ɛ ja̱ŋ mi nön piu. Ɛn yiec la tok ɛn ŋäth ɛ believe me, huh? I'm a clean the house. La ba tok gua ba ku nyɔk wa mɔ ba gua na. A tɛ ku piu mɛ nöŋ ba ku li yɛ kɛ cuɔth ɛ. Okay, gua ɛn tok yɛ gua. Na ba tok. Gua dee jiɛn mɔ mi dee kɔk tok jiɛn yɔ. Oh, I won't blame me ŋu an ba nuŋ ɛ kɛ mbɛ la yiec ŋu. Gua. Nɔ ni piu anɔ. Nɔ nɔ. Yec cä pi̱i̱n ɔ wä kä ma mi̱th ji̱n ɔ. Ɛ tin ba kɛn dhɔra, ba kɛn dhɔra. Bi kɛn dhɔra. Ɛ mɛ thaar mɛ bi jɛ dhɔrun. Kil kɛn ɛ nɛn mɛ cɛ lɔ bɛ guɔ. Ɔ kɛn mɛ ŋu. Ŋu cɛ yɛn. Cay nuŋ in. Ɛ cɛ bä dhɔrun. Ŋu. Ɛ ca bä dhɔrun ŋu wa mi kɛn mi bɛ wɛ bä kɔn nu bä kɔn nu dhɔra. Mɛ ti pil lo̱ny kɛ dhɔrun kɔ ci bä dhɔl guɔ. Kɛn dial ma cɛ nu kɛ bɛ ma ŋu, why don't believe me ma. Cɛ rɛ yɔl lɛɛk i̱ buɔy nyɔn. Ala thok kɛ wa̱i̱ni mi ci ku ben kɛ. Cɛ kɛn ci kɛn ce̱t kɛn thok kɛ wa̱i̱ni mi wal cɛ thok kɛ wa̱i̱ni ku ŋa̱c kɛ ŋäc ɛn thuɔ̱k thuɔ̱k. Okay. Dul dhar mi thɛn na ɛ jɛn te airport ni. Continue. Kun duel cuaar cuali Red Blind of House. Hey! Mi tɔ̱ ci kä ruaadu thɛr ram tɔ̱ yɛn kɛɛl cuali I'm sleeping in a bachelor. Cɛ rɛ ŋɔ̱a̱n miɛŋ gat mi ca dap rɛy thuɔr biɛl bat cɛ kul ben li raar cuali carbon dioxide. What? Thok wa̱i̱ni cɛ ku ben. Gar lɛ ya kui̱c ma gar. Ci dhol mi gat wa̱i̱ mi cuali cuɔl nyagun ni gua̱ndɔŋ yio̱k ti 250 bi ri wä ŋa̱r ŋa̱r kä downtown Gambɛl. I̱ wä kɔk bi ruac mi bi ma tuth lɛcɛ. Lɛc ti ci dem mi buay kä dara yuay ni kɛn ɛnɛ. Lɛc ti yanɛ ti ci ri kɛ wi̱c lɛ dee wä gal luɔt math a sak. Gar low. Cä nyiet nuɔ̱ɔ̱ri kɛn man thunikiɛn tiɛ ci pay tuɔɔk ro̱l nuɔ̱ɔ̱ri ni wee gölä. Kɛ fɛn sometime, but duɔ̱ɔ̱r cɛ liɛl kulɛ piny. Ci dhol thiec i̱ ma thumi ci jäny ɛlɔ̱ŋ nɔmɔ. Cɛ wee imuuth nhial mi a cɛ jɛ li̱i̱ buɔy ni liɛl kuɔn thi̱n gat.